قال النبي صلى الله عليه وسلم إذا قلت لصاحبك يوم الجمعة أنصت والإمام يخطب فقد لغوت ومن لغى فلا جمعة له أنصتوا واسمعوا وأطيعوا جميعا رحمكم الله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وسلم وبارك آمين اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الحمد لله الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستهديه ونستنشره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له
وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الذي لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا أيها الحاضرون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله. الآية. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Puji dan syukur mari kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Di kesempatan yang mulia ini, hari Sayyidul Ayyam, kita bersama-sama diperkenankan Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan sehat dan afiat hingga kita dapat menunaikan kewajiban sholat Jumat kali ini. Mudah-mudahan ibadah kita diterima di sisi Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam semoga dilimpahkan kepada baginda alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga dan sahabatnya, termasuk pada kita sebagai umatnya. Mudah-mudahan kelak di yaumil qiyamah kita semua mendapat syafaat darinya. Amin. Hadirin jamaah Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Mengawali khutbah kali ini, khatib menyampaikan wasiat bertakwa khusus untuk pribadi dan umumnya untuk jamaah sekalian. Karenanya mari sama-sama kita tingkatkan baik secara kualitas maupun kuantitas keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, dengan senantiasa menjalankan segala apa yang Allah perintahkan dan menjauhi segala apa yang Allah larang. Takwa juga dalam arti bahwa kita mampu menerjemahkan makna hijrah. Sebagaimana kita tahu di dalam sejarah bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atas perintah Allah Subhanahu wa taala dulu kurang lebih 1442 tahun yang lalu diperintahkan untuk hijrah dari Mekah ke Madinah bersama dengan para sahabat. Tidak lain perintah itu adalah dalam rangka menebarkan syiar Islam, dalam rangka menegakkan agama tauhid, dalam rangka menegakkan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Betapa pada waktu dulu Rasulullah dengan para sahabat dicaci maki dan dihina, diintimidasi, dianiaya oleh orang-orang kafir Quraisy. Rasul dan para sahabat tidak gentar pada saat itu, tetap sekali la ilaha illallah, tetap la ilaha illallah. Kalau dulu Rasul dengan para sahabat hijrah dalam artian berpindah dari Mekah ke Madinah, bagaimana konteks hijrah pada saat ini yang kurang lebih kita sudah 1442 tahun yang lalu? Bagaimana konteks hijrah di era sekarang? Apakah kita juga hijrah dalam artian harus pindah dari satu tempat ke tempat lain? Mungkin tidak demikian. Hijrah kita adalah sebagaimana yang disebutkan, al-hajiru huwa ma hajara ma nahallahu anhu. Orang yang hijrah, orang yang berpindah adalah al-hajiru huwa ma hajara ma nahallahu anhu, orang yang berhijrah dari satu kondisi
dilarang oleh Allah menuju satu kondisi yang diperintah Allah. Sesungguhnya itulah hakikat hijrah konteks kita hari ini. Bahwa dengan demikian bahwa hijrah konteks hari ini adalah upaya untuk meningkatkan pribadi kita, bahwa upaya untuk meningkatkan keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungkin ada 3 hal yang bisa kita dapat tarik kesimpulan. Yang pertama, hijrah kita adalah hijrah dalam tauhid. Hijrah dalam tauhid artinya kita tetap selalu berada dalam kalimat la ilaha illallah. Kita selalu berada dalam agama Islam yang kita cintai ini. Sekali kita tetap ada dalam agama Islam, sampai akhir hayat kita tetap harus berada dalam agama Islam, tak goyah oleh satu apapun yang dapat menggoda diri kita. Oleh karenanya konteks mana hijrah dalam hal ketauhidan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dalam hal keyakinan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mari itu kita pertahankan sampai akhir hayat kita. Itu yang pertama. Yang kedua adalah ibadah. Hendaknya upaya untuk meningkatkan ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan konteks hijrah kita hari ini, yang mungkin di tahun 1441 Hijriah tahun kemarin, upaya ibadah kita masih biasa-biasa saja. Maka di tahun 1442 Hijriah ini, mari kita tingkatkan baik secara kualitas maupun kuantitas ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sudah sejauh manakah ibadah sholat lima waktu kita? Apakah sudah sampai pada satu ibadah yang diharapkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Qad aflahal mu'minuna alladzina hum fi sholatihim khashi'un. Sungguh bahagia orang yang melaksanakan ibadah sholat yang khusyuk di dalam melaksanakan sholatnya. Sudah sampaikah ibadah kita pada tingkatan khusyuk, berkomunikasi, beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala? Atau mungkin yang pada waktu tahun kemarin barangkali kita hanya baru melaksanakan ibadah yang wajib saja, kita belum melaksanakan ibadah yang sunnahnya sebagai upaya untuk memperkuat dan menambal kekurangan dari ibadah wajib kita. Atau seperti apa? Maka hendaknya di tahun kemarin barangkali kita baru melaksanakan ibadah yang wajibnya saja. Sekarang di tahun 1442 Hijriah ini, mari kita tambah dengan ibadah sunnah. Karena ibadah sunnah merupakan penambal daripada kekurangan ibadah wajib yang kita laksanakan. Itu yang kedua. Sementara yang ketiga, hijrah kita dalam artian bagaimana kita berakhlakul karimah dengan masyarakat yang ada di sekitar kita, dengan rekan dan teman kita. Mari upaya hijrah ini kita tingkatkan akhlakul karimah pada diri kita. Yang mungkin dari sisi tingkah laku pada waktu tahun kemarin kita tidak karu-karuan. Yang mungkin dari sisi perkataan di tahun kemarin mungkin banyak ucapan-ucapan yang tidak layak untuk diucapkan. Maka di tahun 1442 Hijrah ini, mari kita tingkatkan akhlak kita, wujudkan akhlakul karimah di tengah-tengah masyarakat kita. 3 konteks itu, 3 konsep itu, mudah-mudahan merupakan bagian dari upaya untuk hijrah kita konteks hari ini. Tingkatkan akidah, tingkatkan ibadah, tingkatkan amaliyah, tingkatkan akhlakul karimah. Semua itulah bisa diwujudkan tentunya dengan memohon, berharap pertolongan, bimbingan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan itu semua kita bisa raih di konteks hijrah tahun 1442 ini. Amin ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an.
ونفعني وإياكم ما فيه من الآيات والذكر الحكيم. تقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جهد به وكفر. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد خاتم النبيين وعلى آله وأصحابه الكرام. أما بعد فيا أيها الحاضرون أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم. وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. آمين يا رب العالمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ونستغفرك لذنوبنا ونسألك رحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. ولذكر الله أكبر. أستغفر الله العظيم لي ولكم.